Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Meta Parantika. Saya dari Akper Baitul Hikmah, mahasiswa tingkat 3. Di sini saya akan melakukan teknik relaksasi napas dalam dan batuk efektif pada pasien gangguan pernapasan yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret. Yang pertama, kita verifikasi data pasien terlebih dahulu. Yang kedua, persiapan alat dan bahan. Di sini ada baki beralas, ada bengkok, putum pot, dan handuk kecil. Assalamualaikum Ibu. Perkenalkan, saya Meta Parantika, tingkat 3 dari Akper Baitul Hikmah. Di sini saya akan melakukan teknik relaksasi napas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan sekret pada Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baiklah, waktunya 10 menit, tepatnya di sini. Nah, prosedur tindakannya, nanti Ibu bisa dulu kan? Bisa. Nah, nanti Ibu duduk. Nah, yang pertama, Ibu tarik nafas 3 kali. Tarik nafas, keluarin, tarik nafas, keluarin 3 kali. Nah, pas yang waktu ketiganya, Ibu langsung batuk. Terus nanti sekretnya ditaruh di putum tot. Apa Ibu mengerti? Ngerti. Nah, baiklah. Ibu bisa duduk kan? Bisa. Coba Bu, duduk. Yang saya ajarin tadi ya. Coba Bu, tarik nafas 3 kali. Yang pas ketiga batuk ya. Keluarin lagi, keluarin lagi, batukin Bu. Sana. Bagaimana Ibu setelah saya latih tadi yang relaksasi dan batuk efektifnya? Perasaan Ibu bagaimana sekarang? Cukup, sudah baik. Teknik relaksasi napas dalam dan batuk efektifnya sudah selesai. Jika Ibu ada keperluan, boleh panggil saya di ruang perawat. Saya permisi dulu ya Bu. Itulah praktik teknik relaksasi napas dalam dan batuk efektif dari saya. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.